Helo, Ffion Haf dwi, a chroeso i Bwrdd Twristiaeth Hansh. Bermo. Abermaw os 'dach chi'n posh, Barmouth os 'dach chi'n dod o Birmingham. Dyma ydi Blackpool bach Cymru, ond heb y tŵr a heb y bil lectric. 'Da ni jyst yn gyrru heina i Ddolgella. Tref ger y traeth ydi Bermo. Oedden nhw'n arfer adeiladu llonga er mwyn mynd o 'ma, ond ers i rywun adeiladu bont masif, mae 'di troi mewn i fwy o seaside resort erbyn ŵan, a'r un gora yn y byd. Dyma bach o local knowledge i chi. Os 'dach chi'n edrych draw ac yn gallu gweld Bae Ceredigion, mae'n golygu bod hi'n mynd i fwrw glaw. Os dydach chi ddim yn gallu gweld y bae, mae'n golygu bod hi yn bwrw glaw. Lose-lose, rili. Ar ddiwrnod clir, allwch chi edrych draw at Pen Llŷn, lle 'dach chi'n gweld y crachach yn Abersoch yn eu holiday homes. Ma' Bermo yng nghanol nunlla rili. Chei di Mackies, Whopper, na Nando's yma. Da ni ddim yn sell-outs fel y shills 'na yn Dolgella. Dyma Bont Bermo. A siŵr o fod, dyma'r bont hira yn Bermo. Cafodd y bont ei hadeiladu yn 1867, a dyma sy'n cysylltu Bermo a'r Morfa Mawddach. O'dd Bermo mor desperate i osgoi Dolgella, roedd rhaid iddyn nhw adeiladu y bypass yma. Eidial. A, odden nhw angen wbath i roid ar y postcards, so jyst y peth, rili. Cafodd dinas ola, sydd i fyny fancwn y mynyddodd yn rwla, ei roi i'r National Trust gan ddynas o'r enw Fanny Talbot. Hei, behafiwch. Ond gan fod Fanny ddim yn gymaint o hynny a claim to fame, mi ddoth Janine EastEnders i achub ei cham, a chael ei magu'n Bermo. Dach chi'n cofio Janine? Hi 'di'r un nath wthio Barry oddi ar y cliff. Ond dim cliff Bermo ddo. O'dd Bermo neud yn iawn yn ffwtbol chwara teg i'r hen le. Tan i Dyffryn Ardudwy daflu strop a mynd mi-mi-mi-mi a mynnu bo' nw'n ca'l bod yn rhan o'n tîm ni. Basically, ma' fatha pan ma' dy fam di'n deutha chdi take your brother with you am bo' ti'm yn neud digon efo fo. Ma' 'na bron iawn cyn gymaint o pubs a sy 'na o chippies yn Bermo. Sy'n gwneud o'n lle go lew am pub crawl efo digon o lefydd i llenwi stumog in between. Dyma The Mermaid. O'n i'n arfer gweithio fama, dyma 'di lle gowch chi chips gora Bermo. Ma' 'na jips da hefyd yn y Carousel, stori ddifyr i chi. Ychydig o flynyddoedd yn ôl mi ddisgynnodd yr ec ar yr arwydd, felly ers hynny mae'n cael ei adnabod fel yr Arousal Caffi. The Last Inn. Dyma 'di lle 'dach chi'n dechrau'ch pub crawls. The Barmouth. Com bo' chi 'di anghofio lle 'dach chi ar ôl few bevs. The Tillman. Tal y Don. The Bank 'di hwn. Restaurant. Ond dwi'm yn siŵr iawn be' o'dd o cynt. Felly, dyna ni, Bermo. Dach chi'n gwbod pan 'dach chi'n dod adra at tŷ nain chi, efo bag llawn sandwiches a llond llaw o bapura ffeifar? Wel dyna 'di Bermo. Ond bo' chi'n dod adra efo henna tatŵs, hair braids, a rage am tourists. Felly, liciwch, subscribiwch, tagiwch ffrindiau brymu chi, a mi wela i chi yn yr haf.